Vücudumuzun en hassas yerlerinden biri olan boğaz bölgesinde, bademciklerin iltihaplanması ile acı ve ağrı yaşanabiliyor. Özellikle şişkinlik, tahriş, kuru öksürük, kızarıklık gibi birçok sebebi de bulunan boğaz ağrısı, bitkisel yöntemlerle pratik bir biçimde tedavi edilebiliyor. Boğaz ağrısı ve öksürük gibi şikayetler yaşayan pek çok kişi, ağrıyı geçirmenin formülünü arıyor. Ünlü bilim insanı İbn Sina'nın yüzyıllar önce reçete ettiği bir tarif ise, boğaz ağrısını geçirmenin en iyi çözümlerinden biri olarak kabul ediliyor. İbn Sina'nın boğaz ağrısı ve öksürük için tarifi. Bir fincan kaynar su, 2 yemek kaşığı bal, 2 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı limon suyu, 2 yemek kaşığı tarçın. Bu malzemeleri karıştırın. Ardından üzerine kaynar su ilave edin ve sonra 1-2 dakika kadar bekletip içebilirsiniz. Bu çay, boğazda bulunan yanma hissini ve ağrıyı kısa sürede iyileştirebileceği gibi, bağışıklık sistemine de iyi gelecektir. Grip ve soğuk algınlığı gibi durumlarda günde 1-2 defa tüketilmesi tavsiye edilmektedir. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.